Nagpatanid ang Legazpi City Police Station sa publiko kontra sa basag kotse gang. Katakod ini kan duwang magkasunod na pag-atake kan mga kawatan na nai-record sa mga parking area sa syudad ni Legazpi. Kanakaaging simana pa sana. Sarong pick-up na nakaparada sa luwas din sarong hotel sa Barangay Rizal, Legazpi City, ang enot na nabiktima. Maswerte sa naman na mayong nakuwang gamit sa nasabing bihikulo. Sinundan ini kan pagpasa sa bintana nin saro pang kotse sa parking area kan sarong dakulang mall sa syudad nin Legazpi alas 11 nin aga kasudma. Sarong laptop ang nalalay kan mga kawatan. Well, anyway, sa ginigibuming investigation, continuous pa manggiraray and possibly maray man ang coordination ta sa sa rong mall na ini kasi pinahiling man sa tuya so CCTV ninda na possible na pwedeng inagihan ka itong suspect. And the same time, nag-coordinate kami sa adjacent barangay na posibleng igwang CCTV na capture duman sa biktima. Pag nagkakaigwang araw ganing insidente, minsan nag-coordinate kami sa barangay kasi tinda po nakakaaram kang area na pwedeng makatabang mi. Kasi bako gabos na aldaw, lalo na kung medyo alanganin, bako lang sa barangay. Pati po ang alerto ta po ang barangay, ini yung mga security guard na nakadetail sa area. Kung sakop man lang ninda. Na kasi sarap man po yan sa concern ninda na siyempre, yaon sa indang establishment nag-okupa, so sarap sinda dapat mag-secure man kan mga pagrugaring kang nagpa-argan nagpa-park sa indang lugar. Sigun sa tagapagtara, ngani day mabiktima kan siring na modus operandi, dapat na mas maging maingat ang mga may pagsadiring bihikulo. Importante man, naligtas ang pagpaparkingan asin nungka magwalat nin importanng gamit sa lunadan. Ang samuya dyan na pangapudan, dapat mas maray po mag-park kita. Kung babayaan tama lang ng medyo haloy, may mga parking buoy ba po kita. Or minsan atindan ang apod yan na parang recognize mo po sa PNP. May mga ID po yan. Mas maray na yan po duman. And kung day may wasan na within 24 hours magdamlag na winawalat kung sain-sain sa gilid kang tinampo, number one, maliwanag ang lugar. Pantulo, mas maray, igwa kita ng CCTV na nahihiling itong sasakyan ta. Sa ngunyan, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan PNP ngani masusog ang mga kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.